Dalasi 20,000 Angale kodoo. Afro Financial Services, wolu le ko i be a tandi la jamaa moolu bee la, i ye kodi jamaa le landi miŋ ye a loŋ ko i be a ke la rafuloo ti. Anduŋ ɲiŋ duŋ puru i ye i daa duŋ jee ka ɲiŋ kodoo gaɲee, a sooneyaata. I be muŋ ne ke la? I be moo le taa la, i ye a niŋ Afro Service boole, i si a je ko wo maarii niŋ a ye kodoo kii, walla a ye miita le top up, walla a ye telefonoo top up, bari a ɲanta wo ke la le siiɲaa fula. Niŋ a ye wo ke doroŋ, ite miŋ ye a loŋ, ite le ye a niŋ Afro Services koolu duŋ ɲoo to, ite maarii too be lafaa la ɲiŋ rafuloo kono. Ɲiŋ rafuloo duŋ, waati wo waati i ye moo samba Afro Services, ite fanaŋ too be lafaa la. So, i ye moo miŋ nangamoo samba, i too be ke la wo nangamoo le. Ɲiŋ kamma la, niŋ rafulu waatoo siita, tubaabu karoo ɲiŋ August m be miŋ kono, a tili 25 la, ite si ke noo gaɲeelaa le ti le, miŋ ye a loŋ ko a si ɲiŋ Angale kodoo 20,000 gaɲee noo le. Walla baadiŋolu, ŋa a loŋ ne ko leeyaŋ saŋo siita le de, ali kana soŋ ɲiŋ ye fo ali kooma. 20,000. Hee, 20,000 siyaata. Walla baadiŋolu, niŋ ali lafita Afro Services kumandi la doroŋ, ali be kumandi la daamiŋ, wo lemu +44 121 643 3003. Niŋ a tara Gambia loŋ, ali i kumandi 399 5264. Niŋ a tara WhatsApp loŋ walla Viber, ali i kumandi +44 790 028 180. 20,000 wo, a bula i jiboo kono, i ye saloo enjoy, a diyaata i ye ɲaamiŋ. Afro Services, ɲoo koyi. Okay. Really gonna apologize for that. Hani saayiŋ doroŋ baadiŋolu, ŋa ali hakkoo daani walla ŋa ali kontoŋ, so saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la doroŋ batu ŋa duŋ ali. Miŋ be keriŋ. N ka a fo wo le ɲaama. Niŋ n ye miŋ je. N ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ. N ka a saata wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ. N ka a fo wo le ɲaama. Niŋ n ye miŋ je. N ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ. N ka a saata wo le ɲaama. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ali toolaa niŋ ali jamundaŋolu, moolu be daa wo daa doroŋ, m be a fo la ali ye koteŋ. Ɲiŋ mu updates le ti doroŋ, bayiri miŋ be keriŋ maŋ sii foloo, miŋ be keriŋ bii m be a data la le niŋ talaŋ 9 tambita miniti 15. Bayiri bii n na kaccaalu be ke la miŋ ti miŋ be keriŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i naata a jiibee ntolu Gambia, ɲiŋ kene kuwolu keta problème baa le ti. Anduŋ wo lookuŋ tambilaalu la nuŋ, kabiriŋ ŋa kene kuu kaccaalu soto, ŋa ɲiŋ ne fo moolu ye ko m be feeroo bee ke la le ŋa finti authorities kaŋ minnu ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi, ko wolu le be ɲapi ka wondi kordaalu kaŋ ɲiŋ temboo to, i si a je ŋa wolu fanaŋ moyi i be miŋ fo la. Yoo, wo kono, n naata feeroolu bee ke le, n futata Sirif Division na n dunta i kono. Niŋ ŋa kaccaalu soto, bari tuma la miŋ na, m maŋ permissionoo soto ka wo kaccaalu ɲiŋ record, bari puru ntolu faŋo ye a banke n daa la, moo buka permissionoo dii n na wo to. So, wo le ye a saabu butuŋ, bii m be Yankuba Dabo Samba la naŋ, miŋ ye a loŋ ko ate mu lawyer le ti, ɲiŋ kamma la n si naa ŋa kaccaa wo kordaa kuwolu la, bari niŋ i naata a jiibee ɲiŋ temboo to, i ye moo miŋ doroŋ doroŋ na kordaa ɲanta miŋ taa la i bulu i la kordaalu, bayiri kordaa kuwolu dunta ɲoo kono, i maŋ taa niŋ siloolu la. Wo ye a saabu kordaa miŋ siyaata, kordaa 55 ti, i ɲanta wo le buusii la i maariilu la, minnu ye a loŋ ko already i ye buŋolu loo ɲiŋ dulaalu to le, anduŋ doolu faŋo bi jee i ye buŋ jaŋolu le loo jee. So, wo le ye a saabu bii m be kaccaa la wolu la suutoo. Yoo, bari bii duŋ, miŋ naata, a munta, niŋ i naata a jiibee ntolu bankeelaalu, a maŋ ke ko n ka kuwo bee plan ne ko bii m be ɲiŋ ne kaccaa la, sooma m be ɲiŋ ne kaccaa la, sinindiŋ m be ɲiŋ ne kaccaa la. Bari waatoo doolu, kuwo doolu ka naa le minnu ye a loŋ ko wolu ka ke teremma kuwo le ti. Anduŋ niŋ wolu naata, fo i se wolu kaccaa. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa problemoo soto, tuma la miŋ na, n na mansakunda, through the office of the president, i ye ɲiŋ tandi n na ko Adama Barrow ye calendar le landi, calendar miŋ ye a loŋ ko a be press conference o ke la saŋo kono siiɲaa fula, anduŋ saŋo kono fanaŋ siiɲaa fula a buka diyaamu la journalistolu ye. N ko hani, a buka ke wo ɲaama, because waatoo doolu i buka i ɲiŋ laa kuwo doolu la wolu ka ke, anduŋ wo ye muŋ ne ɲininkaa, wo ye diyaamoo le ɲininkaa, bayiri wo le mu crisis management ti. Niŋ crisis keta i ka feeroo ke le crisis ɲiŋ manage. Ɲiŋ kamma la a kana lanna tambi. So, wo le ye a saabu bii fanaŋ m be siiriŋ ne, moolu ye n kumandi naŋ ka bo naŋ Maka. Anduŋ i ye videolu fanaŋ kii n ye, ka a tandi n na ko i be koleyaa kuwolu miŋ kono jee. Anduŋ, komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ baadiŋolu, ɲiŋ be ke la short programme le ti doroŋ. Puru ɲiŋ kamma la ka kuwo ɲiŋ kaccaa, anduŋ fanaŋ, n na mansakundaa miŋ be suwo kono, ka i fahaamundi fanaŋ muŋ ne be keeriŋ Maka bankoo kaŋ, m be ɲiŋ temboo miŋ to, Maka saatee kono m be ɲiŋ temboo miŋ to, sako Madina, bayiri niŋ i naata a jiibee n na Gambia hijinkeelu ɲiŋ temboo to i be Madina le, i maŋ taa Maka foloo. Bari koleyaa kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ i kaŋ, bayiri bii muŋ ne keta, n na moolu bee keta 419-olu ti Gambia, a balafaa wara baata le. Bayiri waati le tambita nuŋ, moo buka siiboo i ye ɲiiɲoŋ kuwo ke. Bari tuma la miŋ na saayiŋ doroŋ, i ko Adama Barrow le naata, Adama Barrow sumuyaata le, a daa te moo malundi kuu to, anduŋ a te moo arrest la, ŋa a keeku, m maŋ a keeku, a te n arrest la, bayiri Adama faŋo le ye a fo, a la mansakundaa ye wo fo, ɲiŋ ye a saabu kalabanteeyaa be siyaariŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ ye a saabu nakaroo be siyaariŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ ye a saabu taranfambuloo be siyaariŋ bankoo kaŋ. Anduŋ mararoo duŋ a ɲanta ke la niŋ kaŋolu la. Maralilaa niŋ a maŋ kaŋo soto doroŋ, a la mararoo buka nafaa soto, niŋ moolu fanaŋ, moolu maŋ ɲaŋ na sila la i la, bari moolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na i ɲaa duŋ na i la, ɲiŋ ne mu mararoo ti. So, wo le ye a saabu bii Gambia la kuwo balafaa warata baake. So, tuma la miŋ na, waatoo doolu niŋ journalistolu diyaamuta, i se moolu moyi i ye a fo ko i ye ɲiŋ fabricate le, bari ɲiŋ is from the horse's mouth, miŋ ye a loŋ ko ali ye a je le Facebook o to, ŋa video miŋ taa ŋa a share jee, miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ Maka. Bari janniŋ m be wo diyaamundiŋolu faŋo taa la, ŋa ali lamoyi itolu faŋo la, ɲinnu minnu ye a loŋ ko wolu le be. Rahmatullahi. Mohamed Cissé, nte le Sheriff Omar Haidara, jaŋ mu Madinatu Munawwara ti, n na buŋo be daamiŋ, n ka jee tandi la, 226. Ntolu be wo le to, bunkono fula le be jee to, wo bunkono fuloo, bunkono wo bunkono, laaraŋ wooro le be jee to. Bunkono foloo fenti, laaraŋo fenti, laaraŋ wooro le be jee to. Yoo, bunkono fulanjaŋo fanaŋ, Niŋ i naata wo fanaŋ jiibee, i be a tara la wo fanaŋ laaraŋ 6 loŋ, moolu fentu be laariŋ jee to, i bee be bataariŋ, bataa dammaŋ ne kono, daasoŋo buka soto. Gaayi doolu fanaŋ ka yeemaŋ moolu ma le. Jonkoŋ kiliŋ fele, ɲiŋ jonkoŋo, Gambiya m bee be dendiŋ ɲiŋ jonkoŋo le la, moo 12 wo le ka deŋ ɲiŋ jonkoŋ kiliŋo la, aduŋ m be ɲoo saawa la saliwaatoo la dinkiraa le to. Yoo, ɲiŋ ne mu Gambiyankoolu bee la niitooroo niŋ i la bataa niŋ i la halakoo ti. Yoo, Gambiya musoolu fele, i bee be siiriŋ ɲaŋ to. I be siiriŋ ɲaŋ to, i bee niŋ niitooroo loŋ, moo nii maŋ tara seewooriŋ i ɲaŋ to. Kiliŋ ti jee miŋ be kontaaniriŋ, i borita moolu koto le. Yoo, Usman Dia wo le ɲaatonkoo ti. Bari i bee yeemanta le, i borita le. Moolu fentu be jaahaliriŋ. Moo maŋ taa noo ziyaara la, moo maŋ taa noo daawa de, i fentu be siiriŋ, i be tooraniŋ. Feŋ feŋ niŋ niikuyaa niŋ tooroo be siiriŋ ɲiŋ dulaa. Saayiŋ n lafita ɲiŋ ne la puru ali si a futandi mansakundaa ma, i ye a loŋ ko i ye miŋ dookuwo ke, i tara sadaa daa noo la dulaalu to. Ali si a tandi Gambiya mansakundaa la, i ye a loŋ ko i ye miŋ kii i la baaroo. Moolu bee fentu siiriŋ. Moo maŋ taa noo Masjidil Qiblatain, i la keebaalu bee borita le. Feŋ feŋ ɲanta loo la jaŋ puru ka kuwolu tandi moolu la, i bee taata i la haajoo le. Biriŋ n naata luŋ miŋ na, siimaŋ maŋ ke, daasoŋo maŋ ke, i ye wolu bee bondi jee le, i ye a bee buruka le. Ɲiŋ ne tara dulaalu ti. Jonkoŋo doolu jee to, moo 12 wolu le ka deŋ jonkoŋo doolu la. Yoo, m be wo bataa le kono jaŋ, Gambiya diŋolu bataata. Niŋ i finta banta, niŋ i ko i mu Gambiya diŋo ti, a ka ke i sondoma maloo ti, tara dulaalu la kendeyaa baliyaa kamma. Musoo, ŋa a mira tooɲaa la, ali te tooɲaa fo noo kuwo ti. Moolu bataata jaŋ baake. Gambiya diŋolu bee bataata. I bee borita le, i taata i la haajoo to. Saayiŋ ali si a janjaŋ, kibaaroo ɲiŋ janjaŋ, i taa dulaa bee to, bee ye a kalamuta wo ɲaama. Ma assalam. Bituŋ baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moyi ɲoo la. Bari ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le puru ntolu dammaalu ye sii ŋa a kacaa. Baadiŋolu, m bee ŋa a loŋ ne ko misilimoo, niŋ i ko i be ke la misilimoo le ti, i ka ke misilimoo le ti. I buka ke buusirimoo ti, bari i ka ke musilimoo le ti. Bayiri niŋ i naata a jiibee baadiŋolu, ka taa Maka, bee buka a ke noo. Jamaa baa be ɲiŋ Maka taalaalu kono, alitolu tubaabuduu taalaalu le ye ali fankoolu boyi. Suuta tili ali be dookuwo la. Samaa naata, sunoo naata, ali be dookuwo la. Ali ye ali faŋ bali kuwo bee la. Ali ye ali faŋ bali moto ɲiimaa saŋo la. Ali ye ali faŋo bali bumbaa luwaasi joo la. Doolu faŋo bi jee tubaabuduu jaŋ, i ka deŋ ne i ye buŋo luwaasi ɲiŋ kamma la i se kodoo seefu noo, kodoo miŋ ye a loŋ ko i be i la wuluulaalu samba la Maka. Niŋ i naata Maka paasoo jiibee, ate le daa jawuyaata paasi wo paasi ka joo duniyaa kono. Bayiri niŋ i bi taa la Amerika, niŋ i ye i la visa soto, i se i la tiketoo saŋ doroŋ, anduŋ ka tiketoo saŋ Amerika, ite tiketoo, ite 5000 dollars bondi la i ko i ka tiketoo saŋ miŋ be i samba la fo Amerika. Angleterre jaŋ duŋ, ka bo naŋ Gambia ka naa jaŋ, you know, walla ka bo jaŋ ka taa Gambia, return, a se jawuyaa ɲaa wo ɲaa, a buka tambi 600 la. Bari Maka mu dulaa le ti, dulaa miŋ ye a loŋ ko niŋ i bi taa la jee, sako ɲinaŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, hijinkee wo hijinkee, dolaaroo 5000, i ye wo joo le, walla miŋ siyaata wo ti. Yoo, ɲiŋ muŋ na ye ɲiŋ dolaaroolu 5000 kaniŋ, kaatu ko ŋa Hajj Commission ne soto Gambia, minnu ye a loŋ ko mansakundaa ye itolu le londi puru ɲiŋ kamma la i se hijinkeelu manankuŋ noo, moolu minnu ye a loŋ ko i nene maŋ taa hijoo la, moo miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ bula plane kono, a nene maŋ taama. Bari Ala la kiliroo le futata a ma, a ko fo a ye taa Maka, wo nene maŋ taama faŋ, ɲiŋ ne mu a la taama foloo ti, walla ɲiŋ ne ye a saabu i ka moolu bula i nooma, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le nene taata hijoo la, i ye jee loŋ puru ɲiŋ kamma la, i ye ke coodirilaalu ti wolu ye, i ka a fo minnu ye guide. Ɲiŋ guideolu kiliŋ wo kiliŋ, feŋ ti jee miŋ ye a la kodoo bondi puru ka bula plane kono ka taa Maka. Bari niŋ i naata a jiibee Gambia, karannaa miŋ bi jee, a karannaa siyaata. Anduŋ moo miŋ ye hijoo ke, a hijoo siyaata. Bari jamaa jamaa i ka jumaalu le taa puru i ye ke guide ti? Wolu le mu moolu ti, moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ ɲiŋ commission be kuu kiliŋ ne, anduŋ a ka ke muŋ ne ti, a ka ke ɲoo loŋo le ti. Bari i buka examo samba naŋ, examo miŋ ye a loŋ ko i si a fo ko n be ɲiŋ exam siifaa le ke la, puru ɲiŋ kamma la, moo wo moo ye a pass, wolu si ke noo guide ti le. Bari itolu faŋo le ka i la moolu tomboŋ ustaasoolu kono. Itolu niŋ ustaas jumaalu le ka a ke noo. I ye moo doolu faŋo samba, minnu ye a loŋ ko i maŋ ke ustaasoo ti, i ye i tomboŋ, i ye ke guideoo ti, i ye planoolu joo i ye, anduŋ wo planoolu ka joo ɲaadii le? Wo le mu ɲiŋ hijinkeelu ka kodoo miŋ joo, walla wo kodoo kono, i ka itolu fanaŋ na planoo joo wolu le to, puru itelu si ke maakoyiri baa ti ɲiŋ hijinkeelu ye. Bari i naŋ na wo fanaŋ bee jiibee la, Hajj Commission, miŋ ye a loŋ ko a la ɲaatonkoo wo le mu Alhaji Usman Jaati. Baadiŋolu, Gambia, fo n si n hakiloo tu. A maŋ ke ko kaari le bi jee, kaari le bi jee, n maŋ ɲaŋ na a fo la. Bari moo wo moo be daa wo daa niŋ tiiɲaaroo keta jee, wo ɲanta ke la le. Bari bii muŋ ne ye a saabu n be Alhaji Usman Jaa fo la? Kaatu ko, ate le mu Amir Hajj ti, ate le marata hijoo muumee bee la, ate le mu chairman of the Hajj Commission ti. Walla moo wo moo be dookuwo la a koto, niŋ a maarii maŋ a la dookuwo ke noo a ɲaama, fo a ye hijinkeelu taa i ye toora, wo jalayiroo bee bi taa Usman Jaa le kaŋ. Walla wo kamma la Usman Jaa, ŋa a loŋ ko ɲiŋ temboo to ate faŋo be Makka le. Bayiri ŋa ɲininkaaroolu ke le, n naata a la jaŋ, puru ɲiŋ kamma la n niŋ ate faŋo si kacaa soto. Bari ɲiŋ temboo to ate faŋo be Makka le, a sotoo be koleyaa la baake. Bari Gambia, n be n foɲo la miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ moo ye tiiɲaaroo ke, ali n bee ŋa deŋ ŋa a fo ko a ye tiiɲaaroo le ke. Niŋ moo ye dadaaroo ke fanaŋ, ali n bee ŋa deŋ ŋa a fo ko a ye dadaaroo le ke. Kaatu ko moo kiliŋo la nafaa, wo maŋ fisiyaa noo jamaa la nafaa ti, anduŋ a nene te fisiyaa noo la jamaa la nafaa ti. Niŋ i naata a jiibee ɲiŋ dulaa to, ŋa ɲiŋ miŋ moyi teŋ, bayiri ŋa a moyi le n ɲaa be a la fanaŋ. A maŋ ke ko i ka a fo le ko i ko. Bari kendiŋ ka a fo le ko ɲiŋ ne be keriŋ, anduŋ miŋ be keriŋ fanaŋ be a tandi kaŋ na. Walla wo authenticate baake le, wo is very accurate. Ɲiŋ ne mu accuracy of information ti. Niŋ i naata a jiibee, ntolu la moolu minnu ye a loŋ ko ndeysaan, niŋ i naata a jiibee hijinkeelu kono, musu keebaalu ka siyaa, keebaalu ka siyaa. Bari dindiŋ hijilaa fondinkeelu jamaa jamaa Gambia, wolu buka siyaa. Fondinkee faŋo, niŋ a ye hiji soŋo soto, a ka a cika le a ye a dii a la alifaa la, wo ye taa. Bari ɲiŋ be diyaa la fondinkee jumaa le miŋ be siiriŋ Gambia, fo i be siiriŋ tubaabuduu le. I ye ɲiŋ kodoo miŋ bee dookuu, i ye naa a joo GIA, i ko Gambia diŋolu le marata Gambia diŋolu la, i ye i samba Maka, i ye i dundi ɲiŋ hoteloo miŋ to, hani Gambia hoteloolu le advance te i be ɲiŋ hoteloo miŋ to. Anduŋ, i ko Saudi Arabia mu bankoo le ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko a buloo ye a teebe. Bari Saudi Arabia, niŋ i naata a jiibee bii, n ka ɲiŋ biliyoŋolu miŋ moyi, ŋa a fo jaŋ ne, itelu le ka IMF donto kodoolu la, itelu le ka duniyaa World Bank, itelu le ka kodoolu dii la. Itelu kodoo be i bulu le, a bututoo te baŋ na, bayiri Saudi Arabia bee mu tulu koloŋo le ti. Saayiŋ ɲiŋ jaakaloo warata, ɲinnu be ɲiŋ hoteloo miŋ to, i ko ɲiŋ hoteloolu be Saudi Arabia le. Ɲiŋ hoteloolu minnu ye a loŋ ko hani ntolu la 3 star, 2 star hoteloolu Gambia, wolu le be ɲiŋ ɲaato. Walla niŋ i ye wo je doroŋ i si a loŋ ko 419 le be keriŋ. Gambia moo bee keta 419 ti, a fembaa. Alimaamoolu keta 419olu ti, Hajj commissionerolu keta 419olu ti, Hajj guideolu keta 419olu ti. Niŋ ɲiŋ 419 siyaata, jumaalu le ka bataa? Wo le mu banku diŋolu ti. Bari misilimoolu, ɲiŋ ne ye a saabu moo doolu bi jee, i la misilimeyaa te kamali la noo, kaatu ko muŋ noŋ, i hakiloo ka ɲoo soosoo baake le. Ɲinnu le mu n na ɲaatonkoolu ti, ɲinnu le ka maate misilimeyaa kono. Anduŋ waati wo waati ɲinnu le ka a fo ntolu ye ko, Ala ko teŋ, Ala ko teŋ, Ala maŋ lafi ɲiŋ na, Ala lafita ɲiŋ ne la. M bee ŋa a loŋ ne ko Maka, i ko moo wo moo ye a loŋ ko i buloo ye i koo beŋ, i si a noo, jaata kendeyaa la baŋ, fankoo la baŋ. Ite maarii, niŋ i siita hijoo la, anduŋ sotoo keta, i maarii ɲanta taa la hijoo la le. Kuu le ka moolu samba hijoo la, a maŋ ke ko hijoo moolu ka taa tourism le la, walla n ka taa gamoo le la, hani. Bari junube kafaroo, tuma la miŋ na Ala subhanahu wa taala ye wo le fo n ye ko n si taa Maka, ɲiŋ ne ka a saabu moolu ka wakili, i ka ɲiŋ kodoo bee taa, i buka a ke i la haaji doolu ti, bari i si ɲiŋ kodoo bee taa, i ye a bee laa ɲoo kaŋ, i ye a samba i ye taa Maka. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta wolu maakoyi la jee, ali ye a moyi le kibaaroolu to, kabiriŋ i futata Maka, i bee borita i taata Araaboolu nooma sadaa daanoo la. Moo bee keta sadaa daanilaa ti. I ka a munta wo le ye itolu sii jee. Bari i ye i kii dookuwo miŋ na puru ka taa ka ɲiŋ hijinkeelu jiibee, hijinkeelu ko i maŋ wo je kaatu ko, ali ŋa miira doroŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko a bota a la buŋ kono, aniŋ ɲiŋ wiliwiloolu a ye i joo. A ɲiŋ wiliwiloolu miŋ be i joo, a taata Maka, a maŋ siimaŋ, a maŋ daasaamu. Kaatu nte faŋ kundiŋo niŋ hijinkeelu diyaamuta le Maka, janniŋ n ka naa jaŋ. I ye miŋ tandi n na wo lemu ɲiŋ ti ko, n bee ŋa a loŋ ne ko Gambiyankoo ka lafi maanoo la, kinoo. Gambiyankoo ye a samba daa wo daa, niŋ i maŋ maanoo dii a la, i niŋ a be problemoo soto la le. Bari i ye miŋ fo n ye wo lemu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ i ye i futandi, i ye i dundi Madina, fenkoo ɲiŋ daasaamoo ye wo daa bondi i la bukoo kono le. Anduŋ hijinkeelu ka a bee le joo kabiriŋ jaŋ. I ka hoteloo joo le, i ye plane-oo joo, i ye i la domoroolu joo, i ye i la leeyaŋo joo, i ye feŋ wo feŋ joo. Bayiri rajoo to i ye wo le fo n ye, televisionoo to i ka wo le fo n ye, i ko n ye ko ɲiŋ mu full complete package le ti. Complete package. Ɲinnu siita televisionoo to jaŋ ne, lookuŋ wo lookuŋ, tili wo tili, i si naa la naŋ i ko i be Hajj le promote kaŋ, haa, saayiŋ i ye new facility miŋ soto, i ye i la fenkoo ɲiŋ, i ye i la kuwolu improve ɲaadii le, i ka wo le fo ntolu ye Gambia diŋolu ye telee to. Yaara faŋ ɲinnu maŋ ke feŋ wo feŋ ti, niŋ a maŋ ke 419 ti. Niŋ alimaamoolu keta 419 ti, kawandilaalu keta 419 ti, ndongoolu be ke la muŋ ne ti? Ndongoolu wolu be ke la criminaloolu ti, ɲiŋ na, we are living in a nation of criminals. Ali ŋa tooɲaa fo. Ɲiŋ dimiŋ niŋ a warabaata, nte la moolu be Maka le. Niŋ i diyaamuta, i ɲiŋ tandi n na ko, niŋ fanoo keta, moo wo moo, ite faŋo le ka a gooto gooto i faŋo ye, i be daasaamoo bondi la daamiŋ. Doolu bi jee, i ko i lafita jiikandoo la, bari jiikandiraŋo miŋ faŋ mu jiikandiraŋo ti, i maŋ a soto. Doolu bi jee, hadamadiŋo la siyaa, bayiri niŋ i naata Maka jiibee, hadamadiŋo ka siyaa miŋ ke, a dulaa, a gaadariŋ te keeriŋ, a kafu te keeriŋ duniyaa kono, miŋ ye a loŋ ko wo le hadamadiŋo ka siyaa Maka ti. Moo bi jee miŋ ye a loŋ ko ate nene maŋ taama, a nene maŋ ɲiŋ ɲoŋ kafu siifaa je. Puru wo ye finti a ye taa bitikoolu to faŋ, walla a ye finti a ye taa domoroo ɲini dulaa doo to, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, niŋ a fintita doroŋ, muŋ ne bi naa ke la, a be fili la le. Walla kuu doo si taa ke a la. N na guidesoolu minnu ye a loŋ ko ŋa i joo ɲiŋ hijinkeelu la kodoolu la, i maŋ faadinoo bondi. Anduŋ i la wo taa wo taa ka taa ɲiŋ hijinkeelu dandaŋ, itolu fanaŋ faŋ ka hiji le, niŋ i naata muru naŋ suwo kono, i ka i benduŋ ne, i ye a fo i ko alaaji. Bari yaara faŋ, ɲinnu ka taa Ala sookoo le la Maka, ɲinnu buka taa Ala ɲinoo la Maka. Because Maka miŋ ye i samba jee, i ka wo le ke. Niŋ i ye i samba jee, ite mu doktaroo ti, ko i ye taa i ye hijinkeelu jiibee. Niŋ i saasaata ɲiŋ kamma la i ka i jaara. Niŋ ite maŋ wo hijinkeelu jiibee, i maŋ i la jaararoo ke jee, ite la Maka taa nafaa te a la. Niŋ a tara i ye i samba Maka le fanaŋ puru ɲiŋ kamma la, ka hijinkeelu taa ka i teetee, ka i dandaŋ dulaalu to, ka dulaalu tandi i la. Ite futata waatoo miŋ na, yaara faŋ ite ye moo le loŋ Saudi Arabia. Biriŋ ali ye ali la dunoo landi doroŋ, ali bee janjanta, i ka a munta ko duwa foroolu niŋ i ɲaa ye suboo je. Guideoo bee taata sadaa daanoo la. Ɲiŋ kamma la, i niŋ muŋ ne be seyi la Gambia? Gambia keta nation of sadaa daanilaalu ti. Gambia keta nation of tapaleeyaa ti. Gambia keta nation of 419 ti. Gambia keta nation of kamasa ti. Ɲiŋ ne be keeriŋ, baadiŋolu. Yaara faŋ ntolu ŋa a miira fo politicianoolu dammaa loŋ. N naata ŋa a miira fanaŋ fo, yaara faŋ Yaya Jammeh dammaa loŋ. Bari yaara faŋ Yaya Jammeh bota ntolu le kono. Sanji 2 tambita. Niŋ ɲiŋ ɲoŋ keta, minnu ye a ke, i te muru la naŋ Gambia de, fo niŋ i wakkilita i siita Saudi Arabia jee, walla i ye dulaa doo ɲini i bi taa daamiŋ. Bari niŋ i futata Gambia, i bi taa i laa la puudari buŋolu to. Anduŋ waatoolu tambita kuriyaalu miŋ ka ke, ɲiŋ ne ye a saabu ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko, the big brother is here, is watching everything and everywhere. Big Brother wo le mu muŋ ti? Wo le mu n na kameeraalu ti, aniŋ n na telefunoolu. Waati le sotota nuŋ, telefunoolu miŋ ka tara n bulu, kameera buka tara i la. Waati le sotota nuŋ, WhatsApp maŋ soto. Bari a jiibee bii, i ye feŋ wo feŋ ke hijinkee la wo dulaa to, wo loo dulaa to faŋ a be i netaali la le, wo ye videolu taa wo loo dulaa to, a ye a janjandi duniyaa kono, duniyaa bee ye a loŋ ɲiŋ ne be keriŋ. So ɲiŋ ne ye a saabu Ousmane Jah niŋ a la moolu niŋ i murunta naŋ Gambia, i ɲanta i samba la Commission of Inquiries to le, muŋ ne ye wo noo, muŋ ne ye a saabu i ye n na moolu bondi Gambia, ɲiŋ kodibaalu joota fo ka baŋ, i ye i samba Saudi Arabia, i buka daasaamoo ke. Fulanjaŋo, i ka naa le makaroŋ dii i la, makaroŋ. Makaroŋ miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a fajindi, i ka naa i ka wo le dii i la, i ko ali la siimaŋo fele, ali la kontoŋo fele. Gambiyankoo miŋ bota Gambia, a ye 5000 joo dolaaroo to. Dolaaroo 5000, wo mu jeŋ le ti? Wo mu jeŋ le ti? Niŋ wo beeta i bulu jee, niŋ dolaaroo 5000 i ye wo fali i la suwo kono. Wallahi, tili wo tili, a duuta ɲaa wo ɲaa, i be maanoo niŋ caaloo domo la le, walla i ye maanoo niŋ suboo domo. Feŋo bee kuwo be Madina, feŋo bee kuwo be Saudi Arabia, fo maanoo. Bari bulujaa, a ka munta le ko niŋ i ye moo bondi naŋ Gambia, i ye a samba naŋ Angleterre jaŋ, wulaara wo wulaara i ye taa fish and chips saŋ a ye 2 pound, 3 pound i ye a dii a la. Saayiŋ ali ŋa a jiibee, ali ŋa calculation o ke. Misaali fee, niŋ i ye a tara paasoo dammaa loŋ, moo te, ite 2000 joo la, miŋ ye a loŋ ko i ko ka taa Saudi Arabia ka naa, tiketoo dammaa loŋ. Bari i ye i samba ɲiŋ hoteloolu miŋ to, ɲinnu be siiriŋ ɲiŋ hoteloolu miŋ to, fo ɲinnu lafita a fo la Saudi Arabia, niŋ a tara ite moo fula walla moo saba wo le be tara la hoteloo to, walla hoteloolu minnu ye a loŋ ko i seneyaata, hoteloolu minnu ye a loŋ ko, misaali fee, ali ŋa a jiibee rek, moo 15 i ye wolu taa i ye i deŋ jonkoŋ kiliŋ ne, i be ɲoo batu la waati wo waati. Anduŋ i ko wolu taata seneyaa dinkiraa le to, wolu taata hijoo le la, ɲiŋ kamma la ka Ala batu noo a ɲaama. Bari ɲiŋ moo wo moo be bo la Gambia, Hajj Commissionoo ɲinnu bee ka naa i fansuŋ kodoo la le miŋ mu hoteli joo ti. Bari a jiibee i ye i samba hoteloolu miŋ to, i ka a munta lopitaanoo be wo le to, i la laaraŋolu be laariŋ, i ka a munta ko niŋ i ye saasaatoolu taa, i ye i la lopitaanoolu landi, walla i karambuto dindiŋolu la dormitory, i be laariŋ, walla militeeroolu be laariŋ i la buŋ kono. Wo be ke noo la ɲaadii le? Ɲiŋ ne ye a saabu mansakundaa ɲanta a daa bula la ɲiŋ kuwo to le, i ye kisikisiroo ke. Kaatu ko, mansakundaa foloo miŋ tambita, tajiranteelu loŋ, moo kuruŋolu loŋ, moo jawolu loŋ, bari ɲiŋ nonsense siifaalu buka ke n na moolu la Maka. Muŋ ne ye a tinna ntolu ko ŋa faliŋo le ke? Ŋa faliŋo le ke de. Faliŋo ɲanta ke la Gambia ye muŋ ne ti, wo le mu jawumaa ye taa, beteyaariŋo ye taa, beteyaariŋo ye naa naŋ. Bari ntolu la faliŋo keta muŋ ne ti, jawuyaa taata le, beteyaariŋo miŋ bi jee, a niŋ wo fanaŋ bee taata ɲoo la. Anduŋ niŋ jawuyaa niŋ beteyaa taata ɲoo la, muŋ ne ka tu jee? Jawuyaa le ka tu jee koteŋ. Jawuyaa le ka tu jee. Ɲiŋ maŋ ke hoteloo ti, i ka moolu samba hosteloolu to. Anduŋ hosteloolu fanaŋ niŋ i naata a jiibee, ɲiŋ ne mu hosteloo bee fuuriŋo ti, kaatu ali a jiibee doroŋ. Ali kamoo jiibee, jonkoŋo aniŋ kamoo, ali a jiibee doroŋ, i ko n na moolu, wolu le ye wuli luuloolu joo, wolu le ye wuli wuli wuloolu joo. I ko i ka taa Maka le, i ka taa wolu samba ɲiŋ jonkoŋ siifaalu to, minnu ye a loŋ ko niŋ i taata n na santoolu faŋo to, ɲiŋ jonkoŋ siifaalu le bi jee. Walla saayiŋ Gambia le fanaŋ advance ta Saudi Arabia ti ko. Gambia le advance ta Saudi Arabia ti. So ɲiŋ ne ye a saabu ali ŋa hakkiloolu tu. Ousmane Jah aniŋ a la moolu. Ali ŋa wuuroolu kumandi, niŋ i naata i ye a sindi Ousmane Jah se ke, a se londoo soto ɲaa wo ɲaa, a se ke amiiroo ti ɲaa wo ɲaa, a maŋ ke Ala ti. Ɲiŋ ustaasoolu se londoo soto ɲaa wo ɲaa, i se ke kawandilaa ti ɲaa wo ɲaa, i se Ala kumandi kabiriŋ tilibuloo fo somondaa, fo wo noŋ somondaa. Wallahi, i ye ɲiŋ kuwolu miŋ ke a maŋ diyaa, a te diyaa la Ala ye. Miŋ ye ite samba, ite wo ke la baŋ? Bari fankamaalu minnu ye a loŋ ko i la moolu be ɲiŋ kono, i bota Gambia, wolu te tara la ɲiŋ dulaalu to de. N kaaɲanta kuwolu to tekitekoo ti jee. Bayiri n niŋ moo jamaa le diyaamuta. Moolu minnu ye a loŋ ko Gambia ŋa wolu je le ko wolu mu fankamaalu le ti. Moolu minnu ye a loŋ ko Gambia ŋa wolu je le ko wolu le mu kuntonkoolu ti, wolu le be mansakundaa la highest positions. Wolu la moolu ka tara hoteloolu miŋ to, aniŋ ntolu doobaalu la moolu ka tara hoteloolu miŋ to, i maŋ ke kiliŋo ti, anduŋ bee ka ate kodi kiliŋo le joo. Muŋ ne be wo noo la? Gambia maŋ kaaɲaŋ, wo le fisiyaata ntolu ti Gambia, i ka miŋ domo, n buka a domo, i ka bula miŋ kono, n buka bula a kono, i ka miŋ duŋ, n buka a duŋ, i ka miŋ fo, n te a fo noo la. Tiikaa tiikaa be warariŋ. Ŋa bo Gambia, n bee ŋa taa Ala ɲini dulaa, daamiŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne ye a saabu Makka niŋ n futata, moo bee ka kola siifaa kiliŋo le duŋ, fo i mu faaroo le ti, fo i mu fenkoo le ti, fankamaa le ti, fo i mu foroo le ti, fo i mu joŋo le ti, moo bee ka feŋ kiliŋo le duŋ. Ɲiŋ kamma la, moo bee kaaɲaŋ, equal under the eyes of God. But niŋ i naata ntolu jiibee, ntolu baadiŋolu, ali ŋa hakkiloolu tu baadiŋolu, ntelu te jaa la jaŋ. Kawandilaalu le Gambia feelindi, n maŋ a fo a bee de. Bari ɲiŋ 419-olu, ɲiŋ daŋ keleŋo to ɲolu, ɲiŋ denku sendeŋo ɲolu, ali ali hakkiloo tu ɲinnu to. Ɲinnu maŋ tara feŋ wo feŋ na duniyaa jaŋ, niŋ i la ɲiŋ daadiyaa, niŋ i la ɲiŋ kawandoolu, niŋ i la ɲiŋ kuma baa foolu. Niŋ i diyaamuta i doroŋ i ye Ala too kumandi, i ye Alkuraanoo kumandi kabiriŋ Bakara fo Naasi. I buka Alkuraanoo kumandi feŋ ye kabiriŋ Bakara fo Naasi, niŋ a maŋ ke ɲiŋ kono fatoolu ti, ɲiŋ kono butoolu. Ali ŋa hakkiloolu tu ɲiŋ, wallaahi, ɲiŋ ɲanta Gambiyankoo bee kamfaa la le. Ɲiŋ video bota ɲaamiŋ, niŋ bankoo doolu loŋ, tonnuŋ saayiŋ, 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 Amir miŋ ye a loŋ ko ate le marata Hajj la, Alhaji Usman Jah, hani a tara a be Makka ɲaa wo ɲaa, tonnuŋ a la dismissal letter be taariŋ Jaabaa batu la. Anduŋ niŋ a ye siŋo loo Gambia, i ɲanta a arrest la le, i ye a kisikisi. Moolu ye kodoolu miŋ joo i lee, i dunta ɲaadii le? I ye miŋ fo moolu ye radiyoolu to, i ye miŋ fo moolu ye televisonoolu to, ko atelu ka five star hoteloolu taa. Jee! Ɲiŋ noŋ five star hoteloo ti? No, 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 no. Ɲiŋ noŋ five star hoteloo ti? Ali taata moolu la, ɲiŋ is not even a hostel. Wandi buŋolu i taata, i ye a loŋ, ali ŋa a jiibee ntolu faŋolu yaa. Niŋ kuu be keeriŋ, misaali fee, you know, i ko Cup of Nation ne ka naa jee, walla kuu baa le ka naa jee, i ka moolu je le, i si i la buŋolu taa noo le i ye luwaasi. Moo si buŋo loo noo le, buŋo be a bulu, a ye a loŋ ko event le ka naa, a ye wo bo wo buŋo to. A la ɲiŋ bundu a ye wo luwaasi. So ɲiŋ buŋolu n ka minnu je teŋ, ɲiŋ faŋ maŋ ke hosteloo ti de. Ɲiŋ mu two bedroom le ti miŋ ye a loŋ ko i ye moolu samba jee, laaraŋolu lolloŋ i ye, komi i ye baba laaraŋolu londi, i ye siponcoolu fayi jee, duuma jiibee i ka a munta ko moolu minnu ye a loŋ ko i taata ŋansiŋ bondoo le la, bari i maŋ taa hijoo la. Baadiŋolu, ɲiŋ balafaa warata baake le de. Bari ɲiŋ kuwo miŋ bee ka ke, ɲiŋ ne ye a saabu n ko, n na mansakundaa, i ɲanta worsoo soto la le, i be moolu ŋorooti la miŋ na waatoo doolu. Because niŋ Usman Jah niŋ a la moolu ye ɲiŋ tiɲaaroo ti, at the end of the day, muŋ ne bi naa ke la? I be a fo la mansakundaa, kabiriŋ Yaya Jammeh bi jaŋ ɲiŋ buka ke. Adama Barrow naata ɲiŋ ka ke. Bari minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ ke kaŋ, i ye a loŋ ne ko Adama Barrow mu saalihiinoolu ti, a maŋ arrogant, anduŋ a maŋ kuulombaliyaa komi Yaya Jammeh kuulombaliyaata ɲaamiŋ. So i ka wo advantage le taa, i suluu saajii maalu, niŋ n diyaamuta jaŋ i ko haa, i ye a loŋ, ali ŋa kuwolu taa easy, easy. N be kuwolu taa la easy, easy ɲaadii le? After 52 years of independence, Gambiyankoo be bataariŋ doroŋ saka fuwaari kundaa. Gambia fuwaari kundaa bataata le de. Niŋ i diyaamuta, naafikoolu ye wuli. Haa, niŋ i taata. Muŋ na moo miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ taa Maka, ite ka a fo i ye ko niŋ i taata, niŋ i fintita jaamiŋ ko, i la opposite. I ka opposite miŋ fo i ye, seedu ite jiyaata wo le to. Bari ɲinaŋ ite tooleemaa be siiriŋ jaŋ, i ka a fo i ye ko haa, niŋ i taata i la opposite jiibee, i be vaanoolu je la jee le, jana maafaŋo jiibee, i be fenkoolu je la jee le. Ɲiŋ ne ye a saabu, ali ŋa n foɲo ɲoo fali kulu tenteŋo la, ɲiŋ te n samba la noo daa wo daa, ali ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa tooɲaa fo. Ɲiŋ Hajj Commission ɲanta tei la le, anduŋ GIA heads must be rolled with electric broom. Niŋ Adama Barrow maŋ a dati a la mansakundaa, a ye kuŋolu taa ye i ɲorindi, ka moolu kuŋolu kuntu i la dookuu dooyaalu to ka i bayi dookuwo la. Wallahi, ɲiŋ sabotage be continuer la, ɲiŋ balafaa wara baata le de. Nte la moolu le be Maka de. Anduŋ n na moolu dammaa ti jee de, moo wo moo be n jiibee kaŋ, a keta ɲaa wo ɲaa i la moo bi jee le. Because Gambia, hani moo kiliŋ ne taata hijoo la, m bee la moo bi jee le. Gambia ntolu bee loŋ baa kiliŋ faa kiliŋo le ti. So ali ŋa n hakkiloolu tu wo to baake. Moolu ye wiliwiloolu joo. Misaali fee, niŋ i ye plane-o joo, niŋ i taata Maka, niŋ i taata Madina, a si duu ɲaa wo ɲaa, a si duu ɲaa wo ɲaa, wallahi, i be buŋo soto la le, i be i kuŋo laa la daamiŋ $50 per night. Bari i naata loo televisionolu to, i ye national television-o use. I dammaalu siita, i be a fo la ɲoo ye, ntolu be ɲiŋ ke kaŋ Ala niŋ a la kiilaa le ye. Ɲiŋ ne ye a saabu Ala niŋ a la kiilaa be moo jamaa le lipa la wo dulaa to de. Yawmal kiyama. Moolu ka kuwo ke, kuu jawolu, i ka muru i ka a fo n ka ɲiŋ ke Ala niŋ a la kiilaa le ye. A tara tafas, i buka ɲiŋ ke Ala niŋ a la kiilaa ye. Bari i ka a ke i la konobatoo la, aniŋ i la greed, aniŋ i la habujata maaɲaalu, ɲiŋ ne be keriŋ. Anduŋ minnu ɲanta a moyi la, i ɲanta a moyi la le. Adama Barrow la mansakundaa, ŋa ɲiŋ video dadaa alitolu le kamma, alitolu ɲanta ɲiŋ moyi la le. Because banku wo banku, i buka a tu ɲiŋ moo kuntaŋolu bulu. Ɲiŋ mu kuntaŋyaa baa le ti, ɲiŋ mu ŋaniya jawoyaa baa le ti. Bayiri ɲiŋ moo bee le ɲaa be a la, moo te a fo la haa i ye ɲiŋ ke teŋ ne, moo te a fo la haa i ye a loŋ i maŋ lookuu kibaaroo je, moo te a fo la haa i ye a loŋ Usman Jah teŋ niŋ teŋ. Bari muŋ ne ye a tinna ŋa Usman Jah fo? I ye ate le fo jaŋ, anduŋ ate le mu a chairman ti. Ate le ye moolu taa, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka taa ɲinnu guide. Ɲinnu jiibee, i be Maka, dulaa miŋ be ko Medina. Moo 10 niŋ feŋ ka duŋ jonkoŋo la. Musu keebaalu niŋ keebaariŋolu, i dammaalu be sii la, i be ɲoo batu la. Wo ɲoo batoo faŋo Ala maŋ tanka la, doolu si taa i faŋolu nondi jee. Ntelu la moolu, ɲiŋ ka ke ntolu le la. Gambia fuwaaroolu bataata. Fuwaaroolu, waatoo siita le ŋa wuli, ŋa n na wataajoolu bayi. Niŋ ali ko ali be sii la le, ali ka a too le batu fo janniŋ ali ko ali jikita ɲiŋ karannaalu le la, ali ko ali jikita politicianolu le la, ali ko ali jikita fankamaalu le la, wolu le be ɲiŋ koleyaa bondi la atelu bala. Wallahi, niŋ koleyaa be faa la le. Ɲiŋ buka ke banku to. A buka ke banku to. Muŋ ne ye a tinna a be ke la ntolu la? Senegal la hijilaalu jiibee, niŋ i taata i ka tara muntoo le. Ntolu, hani Guinée Bissau miŋ ye a loŋ ko misilimoo, ntelu n ka jee muta le ko soninkee bankoo loŋ. Wolu la hijinkeelu faŋo niŋ i taata i ka tara daamiŋ, wolu le ka kummaayaa ntolu la moolu be daamiŋ ɲinaŋ. Ɲinaŋ doroŋ ne ɲiŋ keta. Kaatu ko muŋ ne mu, i ko ali ŋa kodoo bee domo, ŋa domondiŋ dii i la, Adama Barrow le bi jee, kooku ku baax la, kooku du dee wax, kooku kay, kooku saalihin la. Alhaji Usman Jah. Niŋ i ye a tara moo doo le ye a ke miŋ mu jaabi ti, m be a fo la le. Niŋ i ye a tara moo doo le ye a ke miŋ mu seedi ti, m be a fo la le. Niŋ i ye a tara moo doo ye a ke miŋ mu gasama ti, m be a fo la le. Niŋ i ye a tara moo doo ye a ke miŋ ye a loŋ ko koli loŋ walla jeeju loŋ, m be a fo la le. Bari ɲiŋ duŋ jumaa le ye a ke? Alhaji Usman Jah, ate le mu ɲaatonkoo ti. Ate le mu ɲaatonkoo ti. So, Alhaji Usman Jah maŋ ɲaŋ ne batu la faŋ hijoo ye baŋ a ye naa naŋ. Kaatu ka a ɲaa ye ɲiŋ je le. Ɲiŋ video taata le viral. Ŋa ɲiŋ soto somandaa juunoo. Moolu ye n kumandi ko n ye ko feeroo ke, Pa Modou, diyaamu ɲiŋ kuwo la, m maŋ a koyi, m be bataariŋ jaŋ ne, m maŋ tara feŋ domo kaŋ jaŋ kabiriŋ ntolu naata wo niŋ bii teema, niŋ a maŋ ke macaroni ti m buka feŋ domo. Moo se baluu macaroni. Gambia, ali a jiibee, after 1981 coup, konkoo dunta Gambia. 1985, konkoo naata Gambia, maanoo buka soto noo. Moolu ka baluu macaroni ne la. Macaroni i ka wo le muta i ka baluu a la. Macaroni, niŋ i ye a je hadamadiŋo be baluu la macaroni dammaa la, ntolu yaa, wo mu konkoo le ti. Macaroni ntolu yaa, a ka ke lankaŋo le ti. I ka i la soosoo le tabi fo ka baŋ, i ye macaroni domondiŋ fayi jee. Ɲiŋ kamma la a ye ke lankaŋo ti. Bari macaroni maŋ ɲaŋ na full responsibility taa la konoo kono. Sako n na moolu minnu ye a loŋ ko a maŋ ke fondinkeelu ti, a maŋ ke dindiŋolu ti. Bari alifaa mukalafoolu minnu ye a loŋ ko wolu le bota Gambia. Jumaalu le ye i samba? I la kooreelu, i diŋolu. Wolu ye i samba Maka, ali ka muru, ali ka macaroni dii i la, ali ka ɲiŋ domori fuuriŋolu dii i la, i ye kodoo miŋ joo wo siyaata, i la kodoo se i domorindi noo Maka le fo janniŋ waatoo miŋ na i be seyi la naŋ. Bari ali ye kodoo bee muta, ali ye a bee kunaama. Ali dammaalu ye kodoo miŋ tu Gambia, wo le siyaata i niŋ miŋ taata. So ɲiŋ ne ye a saabu GIA, ka taa fo Hajj Commission, i muumeelaa bee ɲanta sii la le, i ye i bee konti bo, i ye i bee kisikisi, anduŋ ɲiŋ maŋ ɲaŋ na waatoo taa la. Commission of Inquiries wo le ɲanta loo la. Ɲinaŋ commission o nte wo baŋ noo la Gambia. Niŋ Adama Barrow la mansakundaa ye ɲinnu bula i maŋ feŋ ke, wallahi, hiji koteŋo miŋ bi naa, ali be a je la moolu ka bo Madina i siŋo la ka taa Maka. Niŋ ɲinaŋ faŋ wo te ke la. Bayiri ɲiŋ alihaaloo, ɲiŋ jaakaloo warabaata le, musoolu be complain na, keelu be complain na. Musoolu niŋ keelu be ɲapiriŋ ɲoo kaŋ. I la laaraŋolu fele, i ka a munta moolu minnu ye a loŋ ko scoutolu le, i taata campfire la. Ɲiŋ ne be keriŋ Gambia. Ɲiŋ ne be keriŋ Gambia, fo n si diyaamu, fo n si a fo. Nte n dee noo la ɲiŋ kuwolu la de. Anduŋ, ali ŋa naafikiyaa tu jee. Naafikiyaa te n samba la noo jaa wo jaa. N dammaalu le ɲanta deŋ na. Niŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, m bee ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo maŋ beteyaa, ŋa a condemn. Niŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko a beteyaata le, m bee ŋa a loŋ ko ɲiŋ beteyaata le, ŋa kuwo ɲiŋ faasaa, ŋa a sembentuyaa, niŋ n si maakoyiroo ke noo jee, ŋa maakoyiroo ke. But this is disgusting, definitely. I ye n na keebaalu cika, i ye i samba Makka. Hajj Commission. I ko itolu le mu Hajj Commission ti. Saŋ wo saŋ ɲinnu le mu Hajj Commission ti. Muŋ ne ye a saabu ɲinnu be ke la Hajj Commission ti saŋ wo saŋ? Muŋ na i ɲanta i faliŋ na? I ɲanta ka i faliŋ. Bari waati wo waati ŋa i samba, i ye i faŋolu taa, i ye i faŋolu fankayandi, i kono kono be faariŋ haraamoo le la dimbaa, i ka miŋ duŋ dimbaa loŋ, niŋ i loota i ko i ka a fo ntolu ye ko, Ala ko, Kiilaa ko. Waati wo waati niŋ ali ko ntolu ye ko, Ala ko, Kiilaa ko, a ye a tara haraamoo be faariŋ ali kono kono, ali ye a loŋ muŋ ne ka ke, i ka dictionary le fandi ali ye junuboo la. Anduŋ ali te wo haraamoo ɲiŋ, ali te sirata saloo tee la, a tara ali maŋ a huku. Ɲiŋ noŋ problemoo ti. Ali ŋa m miira Gambia, ali ŋa m miira. Nte jaa la jaŋ m bee be faa la le. Ali ŋa m mamaɲolu miira minnu taata. Ali ŋa m faaɲolu miira minnu taata. Ali ŋa n teeroolu miira niŋ minnu be jaŋ nuŋ kunuŋ, bii ti jaŋ. I bee taata. So, jumaa le, where is the guarantee ko ite be jaa la jaŋ ne? Bayiri ite naata le, i ye moo foloolu miŋ tara jaŋ, wolu bee taata. Ite be jaŋ, i ye dindiŋolu samba naŋ. Ite fanaŋ ɲanta a loŋ na le ko, waati le be sii la, waatoo miŋ ye a loŋ ko, ite be taa le, i be wo dindiŋolu tu la jaŋ. Bari Gambiyankoolu, ali ŋa n hakkiloolu tu. Gambiyankoo corrupta, Gambiyankoo jenketa. Muŋ ne ye a saabu ɲiŋ bee ka ke? Because we want high daha. High daha is equal to high blood. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i taata Gambia, moo bee be tootoo la, moo bee high blood be a la, niŋ tiloo kandita, moo bee be siilariŋ, moo bee be high blood riŋ. Because muŋ ne mu, all we want is high daha. I ko i te dookuwo ke la. I ko ite te dookuwo ke la de. I ko taroo te bo la ite bala de. Bari ite lafita feŋ kendoo bota daa wo daa, ite lafita a duŋ na le. Musu ɲiimaa fintita daa wo daa, ite lafita a futuu la le. Kee ɲiimaa tambita daa wo daa, ite lafita a saŋ na le, wo kee ka a saŋ. Domori diimaa tabita daa wo daa, a loŋ ko caa ka kuma itelu la suwo kono. Bari ite te soŋ na dookuwo la. Domori ka dii i ye, dookuu te maa la. You know, ɲiŋ wo moo siifaalu le be faariŋ ntolu yaa Gambia. Ɲiŋ ne ye a saabu 419 siyaata, kaatu ko muŋ ne mu, domori ka dii ɲolu, dookuu te maa la, wolu le siyaata ntolu ye, i buka soŋ dookuwo la. N ko, ali ŋa dookuwo ke. N ko, ali ŋa wasa. Jumaa loŋ moo ti miŋ fankata Ala yaa, wo loŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko a wasata. Ali taa fuwaaroolu jiibee, ali ka ɲiŋ fuwaaroolu minnu ye a loŋ ko ali ka i rip off. Ɲiŋ fuwaaroolu minnu ye a loŋ ko ali ka i 419. Niŋ ali dammaalu siita, ali be jele la, ali ka a fo ko ŋa a ke la le. Bari ali ka taa Makka daamiŋ, ali ali hakkiloo bulandi, kaafiri baalu le tarata nuŋ jee minnu tambita alitolu ti. Aba Jahil ɲolu be Makka le nuŋ, Abu Sufyan ɲolu be Makka le nuŋ, you know, Abi Lahabin ɲolu bee be Makka le nuŋ. Bii wolu le, wolu niŋ i la wo arrogance, niŋ i la wo kono futubaalu, niŋ i la wo domoroolu, niŋ i la fuwaaroolu nakaroo. Bii le, i bee be bankoo duuma, bankoo duuma, duuma, duuma. I bee keta bankoo ti m be ɲiŋ temboo miŋ to. So atelu naata, atelu fanaŋ niŋ ali la ɲiŋ kono futubaalu, niŋ i ye miŋ je, a ye naa wo baa miniŋ, niŋ i tambita ŋa kidi i kaŋ ko i sheikh. Muŋ na n te n foɲo la ka a fo ɲinnu le sheikh baŋ? Muŋ na i naŋ be continuer la ka a fo ɲinnu le sheikh, a tara waati wo waati i be n 419 na, waati wo waati i be fuwaaroolu toora la, waati wo waati i be baluu la, domori ka dii i ye, dookuu te maa la. You know, moo bee be fuuriŋ, a sondomoo be namariŋ. Kaatu ko ɲiŋ mu sondomo namoolu ti. Ite ɲanta taa la daamiŋ, i ye i la junuboolu bee kuu. Niŋ ite ka taa i ka i kuu junuboo la wo to doroŋ, muŋ na wo maŋ ke sondomo namoo ti? Ɲiŋ ne ye a saabu jaloo ko domori ka dii i ye, dookuu te maa la, i fuuta i namata sondomoo tee la waayi. Ɲinnu be wo le ɲaama. Ali ŋa tooɲaa fo rek. Niŋ a tara bii moo doo le ye ɲiŋ ke, tonnuŋ maŋ moyi noo Facebook. Bari Usman Jaa le ye a ke. Ile, ali finti. Ali ŋa finti ŋa video dadaa ŋa Usman Jaa condemn, ŋa a tandi a la ko i la 419 o ŋa a kalamuta le. Ntolu la moolu minnu ye a loŋ ko wolu loŋ fuwaaroolu ti, ɲinnu loŋ Ala teeroolu ti. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ waatoo miŋ na a fintita naŋ, jumaalu le bulata a nooma? Maka fankamaa bee ye i koo dii a la. Maka mansakee bee ye i koo dii a la. Muŋ ne mu? I la arrogance aniŋ i la greed, Because muŋ ne mu, i ka baluu niŋ riba le la, i ka baluu niŋ 419 le la on Muslim, on poor people. Ɲiŋ ne ye a saabu i ye i koo dii Mansa Tallaa la. Ɲiŋ ne ye a saabu i ye i koo dii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. I ko a naata le ka n na aadoolu tiɲaa, ɲiŋ dindiŋo, a naata le ka n na loodulaalu tiɲaa. I ko a ye ko, i lafita feŋ wo feŋ na, m be a dii la i la le, niŋ musu ɲiimaa loŋ, m be a dii la i la le, niŋ kodoo loŋ, m be a dii la i la le, feŋ wo feŋ ite lafita a la, m be a bee dii la i la le. A ko i ko hani ali tiloo laa jaŋ, ali karoo laa jaŋ. Wo te a saabu la, nte naata missionoo miŋ na, m maŋ wo missionoo futandi. Wo, ɲiŋ noŋ misilimeyaa ti wayi. Bari ntolu la ɲiŋ misilimeyaalu, i ye dendika baalu duŋ, i ye naawu baa miniŋ, moo bee keta seehi ti, i buka a loŋ jumaa le ye seehiyandi. Seehi buka jompi naŋ a ye wuluu doroŋ a ye ke seehi ti. Seehi, kuu le ka i ke seehi ti, i ka titleoo le soto i ye ke seehi ti. Bari bii muŋ ne keta, moo wo moo wuruta, a ko haa, seehi loŋ nte ti. A bee booraa baabu la, a bee ye a kutu siŋo kuntu, a bee ɲiŋ dendika baalu duŋ, i la dendikoolu niŋ i ye i je, i faŋ ka a loŋ ne ko 419olu fele. Ali ŋa tooɲaa fo. Ɲiŋ jaakaloo warata de. Moolu minnu ye a loŋ ko fuwaaroo le wulita, kodoo miŋ ye a loŋ i ye a dii i la, i ye miŋ joo ɲiŋ Makka taa to, niŋ i ye a tu i faŋo bulu, i la fuwaariyaa si talaa. Doolu bi jee, i ye ɲiŋ kodoolu bee dajale le ɲiŋ kamma la, i si taa noo Makka ɲaamiŋ. Kaatu ko muŋ noŋ, Gambiyanoo, Ala ye miŋ fo a ye, Gambiyanoo ka lafi wo ka wo ke, saka a la keebaa dulaa. Bari n na ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i taata karaŋo la Saudi Arabia, doolu taata karaŋo la Iran, doolu taata karaŋo la Bahrain, niŋ i naata, i ye wo 419olu miŋ tara wo dulaalu to, bayiri wolu maŋ Ala muta feŋ ti, i ka Ala too le fo doroŋ, i maŋ Ala muta feŋ ti. Araaboolu jiibee dammaa le ka ɲoo faa ɲaamiŋ, fo Ala le ye i bula ɲoo faa la. So, itelu niŋ wo ideology le ka naa, niŋ i naata foloo, i ye ɲiŋ naawu baa miniŋ, minnu ye a loŋ ko i maŋ booraa buloo ke, i ye booraa le bula, i ko haa, booraa buloo mu sunnoo le ti. Number one. I ye muruŋ koteŋ, i ye i la kutu siŋolu kuntu, i ko haa, kutu siŋ kuntoo mu sunnoo le ti. I ye muruŋ i ye taa n na rajoolu to, i ye n dammaalu duŋ ɲoo la. I be a fo la alaama salloo maŋ beteyaa jana, doolu be a fo la ɲiŋ noŋ maŋ beteyaa jana, doolu be a fo la niŋ i be jimi la saloo la, i siŋo le foloo ɲanta, i kumbaliŋo le foloo, i buloo le foloo, a siifaa bee. Doolu bi naa i be n jiibee la, ntolu minnu ye a loŋ ko n na alifaalu be saloo la kabiriŋ donkey years. Bii, ɲinnu bota naŋ Makka, i niŋ i la ɲiŋ kutu siŋ kuntoolu, denku sendeŋolu. A bee be podiŋ podiŋ na, a bee be sawuŋ sawuŋ na. Muŋ ne ka i podiŋ podiŋ ndi, muŋ ne ka i sawuŋ sawuŋ ndi? N ko, a be a je ali la moolu fele. A be a je ali la moolu fele. Ali ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa tooɲaa fo. Bari moolu maŋ i je de, bari tuma la miŋ na niŋ i naata i be diyaamoo la foloo doroŋ, i si i moyi i ye wo kono futubaalu taa. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Niŋ ntelu ŋa wo moyi doroŋ, bayiri ntolu wo maŋ bismillahi rahmani rahim faŋo loŋ. Niŋ ŋa wo moyi doroŋ ko, est-ce que ka moyi, seehu moyi? A tara seehu ka muŋ ne fo n ye? Ntolu hani miŋ taata Saudi Arabia, hani miŋ taata Egypt, a ye karate dammaa le karaŋ jee, a ye Araabu kaŋo moyi, niŋ a naata a loota Radio Gambia, a ko, auzu billahi mina shaytani rajim. I si moolu moyi, hey, kaari ye londoo soto. Londontaŋo la londotiyo, londontaŋo la londotii fo, nafaa le be wo la. Ite maŋ londoo soto. I maŋ a loŋ muŋ ne faŋ mu londoo ti. Ite ye moo wo moo doroŋ a be diyaamu la. A 419 maa be diyaamoo la rajoo to, ite ye wuuri ko, he, kaari le ye londoo soto. I ye a loŋ ɲaadii le ko wo ye londoo soto? Ŋa a loŋ ɲiŋ programoo, after this programoo, i be a je le naafikimaalu dalita, i kaŋ koolu doolu bi jee i be react la, haa, Pa Modou, a ɲanta i foɲo la le, ka ɲiŋ diina dinkeelu maa, diina dinkeelu miŋ keta 419. Diina dinkeelu miŋ ye n na hijinkeelu samba Makka i ye i ignore jee. Diina dinkeelu minnu ye a loŋ ko, i ye kodi baalu tara n na hijinkeelu bulu jaŋ. I taata rajoolu niŋ televisionolu to. I ko i ko m be ali samba la five star hotelolu to. I maŋ taa i samba five star hotelolu to fo Madina la wo kooma buŋolu to. Madina la wo kooma buŋolu to. Fuwaari baalu minnu be Madina i la buŋolu to. Wolu fanaŋ niŋ hijoo siita le, i fanaŋ ka domondiŋ soto. I naata i niŋ n na Hajj commissioner ye ɲoo je, i ko i ko, ok, jawo kay, ntolu be jandi la a la. Wo ko, ok, n na moolu maŋ problème soto, wolu kay niŋ i naata hijoo la dankoo ye laa dulaa soto doroŋ, that's finish. Kontoŋ, daasaama ti jee. Moo si moo bondi Gambia ye a samba Makka, i buka soŋ ka daasaamoo dii a la. What's wrong with these people? Daasaama soŋo le, muŋ ne keta a ti? Moo si moo bondi Gambia ye a samba Makka, i buka saajiyo fo a ye suboo domo. Makka suboo le ka domo jee. Araaboolu ka subu jaaroo le domo walla subu kitiŋo. Ŋa a loŋ ko ɲee sotoo mu jee koleyaata le. Bari suboo le ka domo Maka. Atelu maŋ suboo faŋ na moolu ye, i ye patii, janniŋ hijoo be sii la. Ali ka taa muŋ ne fayi i ye? Macaroni. No, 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 no. This is crazy. This is crazy. So, m be kumoo kuntu la miŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be moolu daani la. Ɲiŋ maŋ ke against anybody. Nte maŋ Usman Jah loŋ bii, m maŋ a loŋ sooma, anduŋ m maŋ lafi ka a loŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ commission siifaa head, wo commissionoo be teŋ, nte maŋ lafi ka wo loŋ. GIA, i la director, ka naa fo duuma, ka bo santo ka taa fo duuma. Niŋ Yaya Jammeh loŋ to, niŋ a ye i bee arrest, ɲiŋ video miŋ fintita teŋ. Kaatu ɲiŋ video taata viral le. To niŋ a ye i bee arrest. Bari bii ntolu jiibee kaatu muŋ ne mu, i ye n na presidentoo taa le i ye a lock down. I ko a ye ko kana diyaamu moolu ye sankono siiɲaa fula. Hani ɲiŋ ɲoŋ keta, presidentoo ɲanta finti la le wulaarandiŋo, a ye naa a ye sii, a ye diyaamu. A ye a fo ko nte soŋ na ɲiŋ na, n na bankoo kaŋ, nte le mu jaŋ ɲaatonkoo ti, nte soŋ na a la. Niŋ ɲinnu naata naŋ i bota Maka, moo wo moo naata, m be i bee kisikisi la le, moo wo moo ronta anywhere, you know, luwaa wo le be taama la i kaŋ. Presidentoo ɲanta wo fo la le. Bari ali ka presidentoo taa, ali ka a monjo monjo, ali ka a fo a ye ko, kana diyaamu moolu ye de, batu ntolu ka diyaamu. Alitolu loŋ jumaa ti, fo ntolu ŋa kartee fayi alitelu le ye? Ali ŋa tooɲaa fo waayi. Ali ŋa tooɲaa fo, Gambia belongs to all of us. A maŋ ke Mandinka taa ti, a maŋ ke Suruwaa taa ti, a maŋ ke Balanta taa ti, a maŋ ke Sarakulee taa ti. Gambia mu Gambia diŋolu taa le ti. Niŋ moolu ye problemoo soto, moolu minnu ye a loŋ ko, niŋ i diyaamuta i ka a fo i ko haa, ali ŋa chance dii i la. Waati jumaa le m be chance dii la i la? Diyaamu waatoo siita i ko i te diyaamu la, ali ŋa tooɲaa fo. Ɲiŋ kene kuu sonkoo miŋ bee be Gambia, mansakee ɲaatonkoolu be deyiriŋ. Moolu dammaalu be ɲoo faa la. I ko ali ŋa chance dii i la. Ali ŋa chance dii i la. Mansakee finti ye diyaamu. A fo, ɲiŋ kuwo ɲanta daŋ na le, anduŋ a be daŋ na le. Ɲiŋ ne mu, because fuwaaroolu le ye ke jee. Fankamaalu dammaa dammaa, Adama Barrow ti naa de. Fankamaalu mu naafikoolu le ti Gambia. Yaya Jammeh ye kuwo miŋ bee ke i le. Ali nene ye je banta le. Ali nene ye je newspaper bala le. Ali nene ye moyi radio to le. Ali nene ye a moyi le niŋ Yaya Jammeh kuyaata. Hani, bari i ka miŋ ke wo le mu i la fankoo to, ka taa ka feŋolu saŋ Yaya Jammeh ka a kulloo too dii a la. Kabiriŋ Muhammadu wuluuta, fankamaa jelu le minnu ye a loŋ ko itolu be maafaŋolu miŋ na, fuwaaroolu doroŋ ne be faariŋ wo to. I nene maŋ wo fuwaaroolu so hani ɲoo paduŋ kiliŋ na. Bari Muhammad Jammeh wuluuta waatoo miŋ na, GRTS, rambaa le keta jee, moolu bota naŋ kabiriŋ Basey, kabiriŋ Sandu, kabiriŋ Saalum, ka naa Nati Kombo la, moo wo moo be a fo la, nte ŋa i jansa ɲiŋ saajii nangamu le la, nte ŋa i jansa ɲiŋ niisi nangamu le la, nte ŋa i jansa ɲiŋ kodi nangamu le la. Ɲiŋ ne mu naafikiyaa niŋ nakaroo ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ Gambia. Fankamaalu la karoo la. Fankamaalu la karoo la. Fuwaaroolu be siiriŋ. So, Adama Barrow ɲanta loo la le a ye fuwaaroolu la wataajoo bayi, fuwaaroolu le be bataa kaŋ Maka. Niŋ i ye a je ŋa a too kumandi bii, ate le mu mansakee ti. Niŋ i ye a je ŋa a too kumandi bii, kaŋ te moo bulu Gambia miŋ be Adama Barrow la kaŋo kaŋ santo. So Adama ɲanta finti la le, a kana a faŋo tu a la ɲiŋ press department bulu, minnu ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko sankono i be diyaamu fula le ke la. N ko, diyaamoo mu feŋ ne ti, ɲaatonkoo i buka a loŋ waatoo miŋ na i be diyaamu la, because kuwolu be ke la waatoo miŋ na ite maŋ a loŋ. Bii ɲoŋ siifaa. Bari niŋ a keta minister ye naa ye diyaamu, fo ntolu ye minister le appoint? Tooɲaa ŋa a loŋ ne ko kuwo doo la a bee, Adama Barrow maŋ ɲaŋ na ka diyaamu a bee la. Niŋ a keta moo wo moo i la department o i se diyaamu a la le. Bari such a this magnitude, ŋa expect le president ye naa wulaarandiŋ kiliŋ, i ye announcement o ke ko bii wulaaroo de, Adama Barrow will address the nation. A ye naa ye ɲiŋ kuwo bee fo. A jiibee rek, Mama Kandeh faŋo la ɲiŋ nuunu yelle, nuunu yelle. Poliisoolu ye muŋ ne ke? Poliisoolu ko, poliisoolu be Mama Kandeh la background check kaŋ ne. Ko n te permitoo dii la. Bari m bee ŋa a loŋ ko ɲiŋ should be a political decision, not security decision. Adama Barrow ɲanta finti la le a ye loo television to wulaaroo. A ko, nte le mu ɲiŋ bankoo presidentoo ti. Politikoo banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne, m be dookuu waatoo le to. So political permit te dii la fo ɲiŋ waati nangam, dookuu waatoo wo le be keriŋ. Moo bee naa, m bee ŋa dookuwo ke. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ɲanta ke la. Bari niŋ poliisoolu ye excuse taa, haa, m maŋ Mama Kandeh bari permitoo la, haa, bari m maŋ permitoo fanaŋ dii a la. What is this? At the end of the day, Nunu Yelleŋo, m be n faŋolu malundi la, m be n faŋolu simple excuse, miŋ ye a loŋ ko president le ɲanta loo la a fo ko n ko dookuu waatoo le be keriŋ, nte la mansakundaa maŋ ke political party mansakundaa ti. Nte la mansakundaa mu transition government ne ti. So nte soŋ na niŋ m be dookuwo la, moo doolu ka taa loo jaŋ ne i ka n na dookuwolu murundi kooma. Ɲiŋ ne mu diyaamu taa ti. Bari niŋ i ko Adama ɲanta diyaamu la doroŋ, kunundiŋ, no, podiŋ podinnaalu ye wuli, temtemoolu ye wutu jana, pulaalu ye podi jana, woloolu ye kuruntu jana, kuruntu kaanaalu ye podi jana, haa, i ye a loŋ, it doesn't mean Adama Barrow a diyaamuta a maŋ diyaamu, wo it doesn't mean, n ko ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo maŋ Adama Barrow londi ɲiŋ dulaa to miŋ tambita nte la. Gambia diŋ wo Gambia diŋ ye karte kese kiliŋ ne soto, including Adama Barrow. Bari kuwo miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ bii, wallahi, niŋ a keta banku wo banku to, a la ɲaatonkoo be finti la le a ye diyaamu. A te a tu la ntolu dammaa bulu ŋa diyaamu. A te a tu la minister dammaa bulu ye diyaamu. Nonsense o warata Gambia. Moo bee keta a faŋo taa ti. Labaŋo la i ka muŋ ne ke, i maŋ Adama Barrow muta feŋ ti, because moo wo moo ka a ke le miŋ diyaata i ye. Moo wo moo miŋ diyaata i ye i ka wo le ke. So, wo kamma la doroŋ m be miŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa sabari. Ala niŋ sabarilaalu. Ntelu fuwaaroolu bataata le de. N na fuwaaroolu, alifaalu bataata, i fuwaaroolu diŋolu bataata. M be ke la ɲaadii le? Fuwaaroolu bi jaŋ, m be n dankadaŋ semboolu boyindi la waati wo waati. Ɲiŋ kamma la n na moolu, i se dahaa noo suwo kono. Niŋ ŋa n na wo semboolu boyi waati wo waati, n na moolu jumaalu le ka naa ka i murundi, wolu le mu ɲiŋ karannaa fuuriŋolu ti, wolu le mu ɲiŋ fankamaa fuuriŋolu ti, minnu ye a loŋ ko i fankata, moo maŋ a loŋ i la fankoo bota muŋ to. Muŋ na moo miŋ ye a loŋ ko i ka ite joo karoo dalasi 5000, ite si ke noo millionnaire ti a tara dimbaayaalu be i bulu. Moo miŋ ye a loŋ ko i ka ite joo karoo 5000 le la, ite si i diŋo samba noo jaŋ university to, every year i ka pawunoo 900 joo a ye. Pawunoo 900 is how many thousand dollars, is how many thousand in the Gambia? Bari moolu buka i ɲininkaa, ali ka ɲiŋ karambuŋo miŋ joo ali diŋo ye, a ye wo kodoo bondi muntoo le? I ye ɲiŋ motoo miŋ saŋ, i ye wo kodoo bondi muntoo le? I ye ɲiŋ buŋ jaŋo miŋ loo, i ye wo kodoo bondi muntoo le? Kaatu ko i ka i joo 2000 le. I ka ite joo 2000 le, i ye buŋ jaŋ baa loo, i ye wo kodoo bondi muntoo le? So, ali ŋa hakkiloolu tu. A munta bii, wo le ye a saabu n naata bii ɲiŋ kamma la, puru ka ɲoo konoto diyaa ɲiŋ kuwolu la, kaatu ko ŋa a loŋ ne ko miŋ be keriŋ a maŋ moo kumpa, kaatu ko ntolu bee le ŋa a je ɲoo la, anduŋ tuma la miŋ na m bee ŋa a je ɲoo la, walla n ɲanta miŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko n dammaalu, ŋa ɲoo yaayaa, ŋa ɲoo hakkiloo bulandi, ŋa kuwo bee ke ɲoo ye, bari niŋ miŋ ronta ŋa a fo, niŋ miŋ correcta ŋa a fo. So, wo kamma la doroŋ baadiŋolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la, alitolu minnu ye a loŋ ko ali fintita, ali naata ka naa n jiibee. Wallahi, Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ, ɲiŋ kuwo a jaakaloo warata baake. Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ. M be kamfaariŋ baake. Bari kabaaniyaa kamfaatoo teyi fanaŋ, i ka taa niŋ bankoo le domo. N na moolu maŋ ɲiŋ deserve. N na politicianolu, ali feeroo ke ali ye n na fuwaaroolu dahandi. Faliŋo mu wo le ti, i ka fuwaaroolu le dahandi, i ye i bondi fuwaariyaalu kono, at least, i ye i la kuwolu taa, i ye i sooneyandi domondiŋ. Walla wo kamma la doroŋ baadiŋolu, m be daŋ na jaŋ ne, bayiri ɲiŋ video maŋ jamfa. Bari niŋ Ala ye n niyo sii talaŋ 9, a te mee la baake. M bi naa la naŋ foɲo kono koteŋ niŋ Yankuba Daabo. Kene kuu suuɲaalu minnu ye a loŋ ko i bee be keriŋ, aniŋ nakaroolu minnu be keriŋ, aniŋ tooleeyaa kene saŋolu minnu ye a loŋ ko i be keriŋ. N niŋ Yankuba bi naa le ka wo bondi moolu ye ɲoo to. Walla wo kamma la, ali abaraka, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la aniŋ jiibeeroo, moo be daa wo daa, ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ Pa Modou Bojang, n ka a fo wo le ɲaama. Say what you want, say what you want. Say what you want. Okay, all right. Hani saayiŋ doroŋ baadiŋolu, okay. Say what you want, say what you want, say what you want. Say what you want, say what you want, say what you want. Kere. N ka a fo wo le ɲaama. Ɲiŋ ɲaa ye miŋ je. N ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be It's Tobaski Bonanza. Win a whopping 20,000 cash from Afro Finances. No string attached, because it is a special offer. All you need to do is simple. Just introduce a customer to Afro Services. The person you introduce must do at least two transactions. Your name will be then added to the draw. The more people you introduce, the number of times your lucky winner of the big prize is 20,000 dalasi cash. Offers end on August 25th, 2017. So don't let to be told, it's 20,000 cash. Contact Afro Financial Services at www.afroservices.co.uk or call them on +44 121 643 3003. In the Gambia, +22 0 028 180. It's your Tobaski Bonanza with 20,000 dalasi cash. Introduce someone, you can be the lucky winner. Afro Financial Services, this is the place to be. Miŋ be keriŋ. It's Tobaski Bonanza.